rektor, fyrrverandi rektorar, forsetar fræðasviða, deildarforsetar, ágætu kandidatar, góðir gestir, nær og fjær. Verið öll hjartanlega velkomin og gleðilega hátíð. Ég heiti Valgerður Guðrún Halldórsdóttir og er lektor við rafmagns- og tölvuverkfræðideild á verkfræði- og náttúruvísindasviði. Mér er það heiður og ánægja að fá að vera með ykkur á þessum stóra degi og kynna dagskrá hátíðarinnar sem nú fer í hönd. Áður en lengra er haldið bið ég ykkur öll að slökkva á fjarsímum svo að þeir trufli ekki athöfnina. Kæru kandidatar, fyrir 20 árum var ég hér í ykkar sporum. Nýlega brautskráður grunnnámi úr Háskóla Íslands og líkt og sum ykkar var ég afar óviss næstu skref. Það hefur alltaf reynst mér vel að hripa hlutina niður á blað til að skýra hugsanir mínar, þannig ég settist niður og skrifaði í litla stílabók nokkrar mismunandi sviðsmyndir. Svo fór bókin ofan í kassa og gleymdist þar til í fyrrasumar að hún skaut upp kollinum við bílskúrstiltekt. Ég gluggaði aðeins í hana og rifjaði upp þessar ríkföllnu áætlanir. Flestar fólu þær í sér einhvers konar meistaranám og búsetu erlendis, en það er óhætt að segja að enginn þeirra hafi komist nærri þeirri leið sem ég svo endanlega valdi. Satt best að segja, ef einhver hefði komið að máli við mig á sínum tíma og sagt mér að 20 árum síðar var ég komin til starfa við Háskóla Íslands, stundaði það rannsóknir og kennslu og ekki síst að ég myndi sjálfviljug tala fyrir framan stóran hópa fólki, þá hefði ég skellt upp úr, ekki séns. Ferlið er nefnilega sjaldnast línulegt og lífið fer oft ekki eins og við búumst við. Mér buðust ýmis spennandi tækifæri sem ég hefði vita á að grípa þrátt fyrir að renna stundum blint í sjóinn. Eitt leiddi svo af öðru og nú fæ ég á hverjum degi að miðla þekkingu til nemenda og rannsaka hvernig hljóðbylgjur hjálpa okkur að sjá inn í mannslíkamann til að greina og meðhöndla ýmsa sjúkdóma. Og nú er komið að ykkur. Í náminu hafi ykkur verið gefin verkfæri sem munu nýtast ykkur vel, svo sem gagnrýnin hugsun, eljusemi og samvinna. Þessir eiginleikar munu fleyta ykkur langt, en það er ykkar að augra sjálfum ykkur, vera opin fyrir nýjum hugmyndum og kannski mikilvægast að hafa þor til að sækjast eftir tækifærum og nýta þau sem ykkur bjóðast. Því það er nefnilega þannig að gæfa fylgir djörfum. Að því sögðu hefjum við nú athöfnina. Brautskráningunni hér í dag er skipt í 2 athafnir. Nú fyrir hádegi var brautskrá frá deildum félagsvísindasviðs, heilbrigðisvísindasviðs og hugvísindasviðs, en hér á eftir munu brautskrást kandidatar í grunn- og framhaldsnámi frá deildum menntavísindasviðs og verkfræði- og náttúruvísindasviðs. Fyrir þau sem ekki eiga þess kost að vera með okkur hér í dag er boðið upp á beint streymi og er hlekkurinn á streymið auglýstur á heimasíðu Háskóla Íslands. Að athöfn lokinni verður upptaka af viðburðunum einnig gerð aðgengileg. Að endingu vil ég beina þeim eindrögnu tilmælum til kandidata og gesta þeirra að yfirgefa ekki salinn fyrr en athöfn er lokið. Góðir gestir, nú mun rektor Háskóla Íslands, Dr. Jón Atli Benediktsson, flytja ávarp. Gjörðu svo vel. Fyrrverandi rektor, aðstoðarrektor, forsetafræðasviða, deildarforsetar, starfsfólk Háskóla Íslands, kandidatar, góðir gestir, nær og fjær. Kæru kandidatar, til hamingju með daginn. Þetta er merkisdagur í ykkar lífi og á slíkum tímamótum er við hæfi að staldra við, lítum öxl og horfa fram á veginn. Þá gefst tími til að gleðjast yfir góðum árangri og setja sér ný markmið. Þá er líka við hæfi að hugleiða hvernig okkur hefur miðað áfram í Háskóla Íslands og í samfélaginu öllu. Höfum við gengið til góðs götuna fram eftir veg, eins og þjóðskáldið Jónas Hallgrímsson spurði landa sína, en frá Jónasi eru runnin einkunnarorð Háskóla Íslands sem fanga inntakið í menntahugsjón okkar, vísindin efla alla dáð, orkuna styrkja, viljan hvessa, vonina glæða, hugan hressa, farsældum vefja líð og láð. Með því að skrá ykkur til náms við Háskóla Íslands tókuð þið ákvörðun að hasla ykkur völl á þeim vettvangi vísinda og fræða
sem Jónas taldi að myndi ráða úrslitum farsæld íslensku þjóðarinnar. Í dag komið að því að sú ákvörðun ykkar beri ávöxt þegar þið takið við prófskírteinum sem votta seiglu ykkar, hæfni og þekkingu, og fyrir hönd alls starfsfólks Háskóla Íslands óska ég ykkur og fjölskyldum ykkar innilega til hamingju með áfangan. Hann lykill að framtíðinni fyrir ykkur og sem mun opna ný tækifæri, greiðir leiðin að fjölbreyttum störfum og gefur ykkur færi á að dýpka skilning ykkar á heiminum, samfélaginu og ykkur sjálfum. Kæru kandidatar, 21. öldin öld vísinda, almennrar menntunar og framfara á öllum sviðum. Þetta öldin ykkar. Flest eru þið fædd í kringum síðustu aldamót og hafi nú þegar átt viðburðarík ævi og meðal annars upplifað efnahagshrun, heimsfaraldur og mestu styrjaldaátök í Evrópu frá lokum síðari heimsstyrjaldarinnar. Allt getur gerst, gætu því verið kjörorð ykkar kynslóðar, en þið hafi líka upplifað undraverðar framfarir í vísindum og tækni sem sumar eru svo stórstígar að erfitt að skilja þær til fulls nema fyrir tilstilli markvissra rannsókna. Enginn getur þó sagt fyrir hvernig öldinni muni vinda fram eða hvaða nafni henni verður gefið þegar framlíða stundir. Verður hún kannski kölluð stafræna öldin, eða öld nýsköpunar, eða öld sjálfbærni, eða öld mannúðar og mannréttinda? Eða verður 21. öldin þvert á móti einkum tengd við hugmyndafræðilegar öfgar, ofsaveður, stríðsátök, faraldra og misskiptingu auðs og valds? Það vitaskuld allt of snemmt að spá, en hafið hugfast, kæru kandidatar, að ykkar framlag mun skipta miklu máli, jafnvel ráða úrslitum svipmót aldarinnar. Það ykkar að standa vörð grunngildi alls háskólastarfs, málfrelsið og mikilvægi þess að leita sannleikans og uppgötva nýjungar sem geta orðið öllum til heilla. Frá þeim sjónarhóli 21. öldin öld möguleikana. Andspænis þeim ótal tækifærum sem ykkur munu bjóðast, skipta góður hugur og agaður vilji mestu máli ásamt traustum undirbúningi og áræði til að grípa þau tækifæri sem gefast til að hrinda áformum ykkar í framkvæmd. Það sem af 21. öldinni hefur háskólinn ykkar, kæru kandidatar, einnig tekið stakkaskiptum, hvort sem litið til kennsluhátta og námsaðstöðu, rannsókna innviða eða rannsókna afkasta eða umfangs alþjóðlegs samstarfs. Sem dæmi þetta má nefna að í nýjasta húsinu okkar, Sögu, sem brátt mun hýsa menntavísindasvið, verður fyrsta flokks aðstaða til kennslu, list og verkgreina og einnig ráðgert að þar verði tækni og sköpunarsmiðja sem mun stórauka aðgengi háskólanema að stafrænum tækjum til miðlunar og sköpunar. Og með Hermís, glænýju Hermisetri Háskóla Íslands og okkar nána samstarfsaðila Landspítalans eru Íslendingar komnir í fremstu röð í heiminum í færni og hermikennslu í heilbrigðisgreinum. Á undanförnum árum höfum við einnig kappkostað að efla samstarf við íslenskt atvinnu- og menningarlíf. Í þessu sambandi vil ég benda á að samkvæmt nýlegri alþjóðlegri könnun vísindafólk við Háskóla Íslands tvöfalt líklegra til að stunda rannsóknir og birta vísindagreinar með fyrirtækjum í atvinnulífinu en almennt gerist í Evrópu og í Bandaríkjunum. Og þá hefur uppbygging vísindagarða háskólans verið hröð, en þar hafa skapast fjölbreytileg tækifæri til nýsköpunar á sviði tækni, samfélags og menningar. Frumkvöðla starf í Háskóla Íslands hefur aldrei verið blómlegra en nú, bæði á meðal starfsfólks og nemenda. Háskóli Íslands þannig ein af grunnstoðum íslensks samfélags og sú stofnun sem vafalítið hefur ráðið mestu sjálfsmynd þjóðarinnar og stöðu hennar í alþjóðasamfélaginu. Þar hafa rannsóknir á sögu okkar, tungu, siðum, lögum og samfélagi og samfélagsgerð skipt sköpum. Ótvíræður og óháður vitnisburður stöðu háskólans að skólinn hefur árabil verið í allra fremstu röð þeirra stofnana samfélagsins sem njóta mest trausts á Íslandi samkvæmt árlegri viðhorfsmælingu.
Kæru kandidatar og góðu gestir, ytri ásýnd Háskóla Íslands hefur gerbreyst síðan skólinn hélt upp á 100 ára afmæli sitt árið 2011. Ekki veit ég hvenær þið stigu fyrst fæti inn á háskólalóðina, en séu þið í hópi þeirra þúsunda sem hafa sótt Háskóla unga fólksins eða aðra fræðslu viðburði fyrir ungmenni hér á lóðinni, hefur umbyltingin í húsnæðismálum undanfarin 20 ár ekki farið fram hjá ykkur. Nú svo komið að það hreinlega erfitt að ímynda sér hvernig Háskóli Íslands var fyrir þessa aðstöðu byltingu. Það munar minna en náttúruvísindahúsið Öskju, stúdentagarða við Oddagötu, félagsmiðstöðuna Háskólatorg, Gimli, tungumálasetrið Veröld, hús Vigdísar, Íslensku húsið Eddu, vísindagarðan okkar í Vatnsmýrinni, viðbyggingar við Gamlagarð og nú síðast sjálfa Sögu. Sumar af þessum byggingum hafa risið á námstíma ykkar og nýtt hús heilbrigðisvísindasviðs sem mun skapa gríðarleg tækifæri til samstarfs og teymisvinnu rís nú við Landspítalann. Þessar veglegu byggingar sem bera vott framsýni stjórnvalda og háskólayfirvalda hefðu varla risið nema fyrir stuðning Happdrættis Háskóla Íslands rétt eins og eldri byggingar skólans og fyrir það ber að þakka. Fyrsta flokks húsnæði og aðstaða eru afar mikilvæg til að laða hæfasta starfsfólkið og nemendur í innlendri og erlendri samkeppni. En afdrif háskólans ráðast þó fyrst og fremst af því hvernig þeir sinna hlutverkum sínum í rannsóknum, nýsköpun og kennslu á grundvelli akademísks frelsis, jafnréttis og fagmennsku. Á fyrsta fjórðungi 21. aldar hefur Háskóli Íslands farið úr því að vera traustur grunnnámsskóli yfir í að vera alhliða alþjóðlegur rannsóknarháskóli í fremstu röð sem á í virku, öflugu samstarfi á öllum fræðasviðum við aðra rannsóknarháskóla víða veröld. Sem dæmi þessa breytingum má nefna að síðustu aldamót voru birtingar vísindafólks Háskóla Íslands í alþjóðlegum vísindatímaritum 200 talsins en eru nú 25 árum síðar komnar í 1600. Þennan mikla árangur má rekja til markvissrar stefnu að stórauka sókn í innlenda og ekki síst erlenda rannsóknarsjóði og stórefla rannsóknarnámið. Traust alþjóðlegt orðspor Háskóla Íslands gefur prófgráðum ykkar, kæru kandidatar, enn meiri vigt og opnar ykkur nýjar dyr. Ágætu kandidatar, eins og ykkur öllum kunnugt, kusum við starfsfólk og stúdentar háskólans okkur nýjan rektor á nýliðnu vormisseri. Silja Bára Ómarsdóttir, prófessor í stjórnmálafræði, mun taka við embætti rektors 1. júlí næstkomandi og gegna því næstu 5 árin. Ég óska verðandi rektor farsældar í öllum hennar störfum þegar hún axlar þá miklu ábyrgð sem fylgir embætti rektors. Og ég sannfærður að háskólinn mun áfram blómstra ókomin ár. Kæru kandidatar, þetta í síðasta sinn sem ég hlotnast sá heiður að ávarpa brautskráningarhátíð Háskóla Íslands sem rektor skólans. Þessar uppskeruhátíðir hafa ætíð verið með ánægjulegustu stundum í starfi mínu. Ég hef verið þeirrar gæfu aðnjótandi að fá að leiða háskólan á einhverju mesta framfara og uppbyggingaskeið í sögu hans, en líka á tímum áður óþekktra áskorana. Enginn gat til dæmis séð fyrir að loka þyrfti skólanum og færa alla kennslu yfir á netið tíma. En við vorum vel undirbúin undir þá áskorun þar sem við höfðum þegar innleitt margvísleg ný rafræn kennslukerfi og ýmis kennslufræðileg úrræði. En hvort sem við spilum vörn eða sókn, þá hef ég notið þess að fá að starfa með þeim ótrúlega samhenta hópi starfsfólks og stúdenta sem tekið hefur þátt í uppbyggingu þess óskapars íslensku þjóðarinnar sem Háskóli Íslands hefur alla tíð verið. Stefnurnar tvær sem við höfum fylgt síðustu 10 ár lýsa vel grunnhugsjón okkar og tilgangi. Svo fyrri bar titilinn öflugur háskóli, farsælt samfélag og svo síðari betri háskóli, betra samfélag. Þetta hefur verið svar okkar við spurningu þjóðskáldsins góða, Jónasar Hallgrímssonar, það hvort við höfum gengið til góðs götuna fram eftir veg. Kæru kandidatar, hér í Háskóla Íslands hafið þið lagt traustan grundvöll sem þið getum ókomna framtíð byggt ofan á. Til ykkar verða að gera miklar kröfur á ólíkum sviðum lífsins
og ég þess fullviss að þið munið axla þá ábyrgð með sóma og láta gott af ykkur leiða. Með þeim orðum hvet ég ykkur til að ganga stolt og vongóð til móts við ný verkefni og nýjar áskoranir. Framtíðin björt, hún ykkar. Við þökkum rektor fyrir hans góða ávarp. Háskóli Íslands heldur áfram að eflast og styrkjast. Nú stunda 13.600 nemendur námið háskólan, af þeim eru 8.200 í grunnnámi og 5.400 í framhaldsnámi. Þar af 700 í doktorsnámi og 2.000 í viðbótarnámi á meistarastigi. Frá síðustu brautskráningu í júní síðastliðnum hafa 87 lokið doktorsprófi frá háskólanum. Í dag verða brautskráðir 760 kandidatar frá öllum 10 deildum menntavísindasviðs og verkfræði- og náttúruvísindasviðs Háskóla Íslands. Í morgun brautskráðust 1272 kandidatar frá öllum 16 deildum félagsvísindasviðs, heilbrigðisvísindasviðs og hugvísindasviðs Háskóla Íslands. Þá brautskrást í dag 424 kandidatar af diplómanámsleiðum á framhaldsstigi og 310 ljúka diplómanámi á grunnnámsstigi, en þeir taka ekki þátt í athöfnunum í dag að frátöldum nemendum í starfstengdu diplómanámi fyrir fólk með þroskahömlun. Alls verða því 2775 kandidatar brautskráðir frá Háskóla Íslands í dag. Þá brautskráðust 459 kandidatar í febrúar síðastliðnum og hafa því alls, hvorki meira né minna, en 3234 lokið námi við Háskóla Íslands þar sem af ári. Þetta glæsilegur árangur. Áður en brautskráning hefst vil ég benda gestum á að klappa aðeins í lok brautskráningar hverrar deildar. Ég vil líka minna kandidata á að ganga að merkingu á gólfi sviðsins mér á hægri hönd, bíða þar til nöfn þeirra eru lesin upp og ganga svo til deildarforseta sem afhendir þeim prófskírteini. Að því búnu ganga þeir fram fyrir púltið og yfir til rektors sem heilsar hverjum kandidat áður en hann gengur niður á sviðinu. Þá hefst brautskráning kandidata. Fyrst stýrir Kolbrún Þ. Pálsdóttir, forseti menntavísindasviðs, brautskráning kandidata frá deildum fræðasviðsins. Að þessi sinni eru brautskráðir 711 kandidatar frá öllum 4 deildum menntavísindasviðs og eru 450 stödd hér í salnum. Fyrst mun Elsa Eiríksdóttir, forseti deildar faggreinakennslu, afhenda prófskírteini. Með M.Ed. próf í kennslu íslensku brautskráist Rannveig Klara Guðmundsdóttir. Með M.Ed. próf í kennslu list og verkgreina brautskrást Arita Frigge, Kristjana Erlen Jóhannsdóttir, Ragnar Birkir Bjarkarsson og Sigríður Björk Hafstað. Með M.Ed. próf í kennslu náttúrugreina brautskráist Guðný Jórunn Gunnarsdóttir. Með M.Ed. próf í kennslu samfélagsgreina brautskrást Gísli Skúlason og Sindri Víborg. Hann fjarverandi. Með M.S. próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskrást George Kusi Ankra og Kingsley Asanti. Með MT. próf í kennslu erlendra tungumála brautskrást Auður Eva Guðmundsdóttir, Pálína Fjatkowska, hún fjarverandi, Sigríður Elísa Eggertsdóttir, Sindri Lars Ómarsson og Theodór Sigurgeirsson. Með MT. próf í kennslu íslensku brautskrást Anna Kristín Jörundsdóttir, Bjarki Steinn Bragason og Friðgerður R. Auðunsdóttir. Með MT. próf í kennslu list og verkgreina brautskrást Anna Vala Ólafsdóttir, Guðmunda Guðlaug Sveinsdóttir, Gunnþórún Elísa Eyjólfsdóttir, Jens Þínus Klausen Pétursson, Ólafur Magnús Torfason, Sigríður Diljá Vilhjálmsdóttir, Sólrún Ösp Jóhannsdóttir og Stefania Elín Petersen. Með MT. próf í kennslu náttúrugreina brautskrást Flóra Baldvinsdóttir sem fjarverandi, Haraldur Haraldsson, Sigurður Björn Alfreðsson og Þórdís Arna Guðmundsdóttir.
Með MT-próf í kennslu samfélagsgreina brautskrást Alexandra Þorsteinsdóttir, Anna Día Baldvinsdóttir, Fanney Björg Rúnarsdóttir, Gabriela Líf Ragnarsdóttir, Iðunn Haraldsdóttir, Íris Eyþórsdóttir, Jóhann Jóhannsson, Karlotta Kristjánsdóttir, Kolbrún Hulda Edvarsdóttir, Ragnhildur Tinna Jakobsdóttir, Rebekka Rún Sigurgeirsdóttir, fjarverandi, Saga Tíbrá Bergmann, Sigríður Dröfn Auðunsdóttir, hún fjarverandi, Sigrún Eyþórsdóttir, Stefania Ír Stefansdóttir. Með MT-próf í kennslu stærðfræði brautskrást Anna Sólveig Snorradóttir, Berglind Ernudóttir, Elva Ingvadóttir, Elisabeth Blöndal, Kristjana Ír Kristinsdóttir, Móey María Sigþórsdóttir Maklór, Óðinn Arnarsson, Rakel Ír Gunnlaugsdóttir og Sólrún Sigþórsdóttir. Með MT-próf í kennslu upplýsingatækni, nýsköpunar og miðlunar brautskráist María Árelía Guðmundsdóttir. Með MT-próf í menntun framhaldsskólakennara brautskrást Heiðrún Anna Sigurðardóttir, Kristín Lilja Valgarðsdóttir, Nadía Jóhannsdóttir og Þórkatla Björg Ómarsdóttir. Með B1-próf í grunnskólakennslu með áherslu á erlend tungumál brautskrást Dagbjörg Ósk Jóhannsdóttir, Embla Katrín Jónsdóttir og Magnús Þorri Björnsson. Með B1-próf í grunnskólakennslu með áherslu á íslensku brautskrást Anna Þóra Hannesdóttir, Guðný Kristjana Bjarnadóttir, Jóna Guðbjörg Jónsdóttir, Sara Lind Magnúsdóttir, Sólmundur Magnús Sigurðarsson. Með B1-próf í grunnskólakennslu með áherslu á list- og verkgreinar brautskrást Agatha Mist Atladóttir, Bríet Hjaltadóttir, Eyrún Ósk Hjartardóttir, Guðbjörg Marta Pétursdóttir, Mjöll Einarsdóttir, Sól Dagsdóttir, Unnur Malín Sigurðardóttir. Með B1-próf í grunnskólakennslu með áherslu á náttúrugreinar brautskrást Jón Berg Reynisson, Orri Steingrímsson og Samúel Jóhann Andreasson Nýmann. Hann fjarverandi. Með B1-próf í grunnskólakennslu með áherslu á samfélagsgreinar brautskrást Alexander Geir Stefánsson, Elmar Thorsten Sverrisson, Petra Rán Traustadóttir og Theodóra Guðnadóttir. Fjarverandi. Með B1-próf í grunnskólakennslu með áherslu á stærðfræði brautskrást Alma Björk Klausen, Athena Karaólani, Birna Bersdóttir, Eyjólfur Brynjar Brynjólfsson, fjarverandi, Helgi Svanberg Jónsson og Hólmar fjarverandi, Ingibjörg Dröfn Halldórsdóttir, Sólveig Marí Þyríjar Einarsdóttir og Þórey Dagný Stefansdóttir. Þá lokið brautskráningu kandídata frá deild faggreinakennslu. Næst mun Þórdís Lilja Gísladóttir, forseti deildar heilsueflingar, íþrótta og tómstunda afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MA-próf í menntun framhaldsskólakennara brautskrást Bjarni Gautur Eydal Tómasson og Hólmfríður Svala Ingibjargadóttir. Með M1-próf í íþrótta og heilsufræði brautskráist Lárus Sigurðarsson. Með M1-próf í tómstund og félagsmálafræði brautskrást Ása Kristín Einarsdóttir og Elín Sigríður Ármannsdóttir. Með MS-próf í hagnýtri atferlisgreiningu brautskrást Alísa Rún Andrésdóttir, Margrét Unnur Jóhannesdóttir og Silvía Bergmann Halldórsdóttir. Með MS-próf í íþrótta og heilsufræði brautskrást Hekla Dögg Guðmundsdóttir og Maríanna Þórðardóttir. Með MT-próf í heilsuefling og heimilisfræði brautskráist Herdís Sif Ásmundsdóttir. Með MT-próf í íþrótta og heilsufræði brautskrást Aníta Líf Aradóttir, Arnór Sigurgeirsson og Árdís sem mun vera fjarverandi. Birgir Örn Hjörvarsson, Birna Björk Þorkelsdóttir, Davíð Arnar Ágústsson,
og Hera Sigrún Ásbjarnardóttir. Nú fyrirgefðu, Hannes var fjarverandi. Ertu Gissur? Davíð fjarverandi. Hannes Höskuldsson. Hera Sigrún Ásbjarnardóttir, Magnús Hilmar Viktorsson og Samra Begíts og Sandra Sif Orradóttir. Með BA-próf í tómstund- og félagsmálafræði brautskrást Agla Ragnheiður Einarsdóttir, Berglind Gunnarsdóttir, Björgvin Margeir Hauksson, Dóminíka Ýr Teresidóttir, Eyrún Sigþórsdóttir, Fanney Rún Einarsdóttir, Freydís Ósk Kristjánsdóttir, Guðbjörg Ýr Hilmarsdóttir, Heiðrún Anna Hauksdóttir, Hildur Helgadóttir, Hrafnhildur Jónsdóttir, Lilja Dís Hauksdóttir, María Líf Ragnarsdóttir, Marsibil Lísa Þórðardóttir, Mist Eyrún Kristinsdóttir, Petra Víum Sveinsdóttir, Steinun Rósa Einarsdóttir og Þórdís Katla Sverrisdóttir. Með B1-próf í heilsueflingu og heimilisfræði brautskráist Kolbrún Guðmundsdóttir. Með BS-próf í íþrótt- og heilsufræði brautskrást Adam Árni Andersen, Arna Karen Viggósdóttir, Arnar Snær Kjartansson, Álfhildur Rósa Kjartansdóttir, Ásta Hind Ómarsdóttir, Benedikt Óskar Benediktsson, Birkir Snær Sigurðsson, Dagmar Þráinsdóttir, Dofri Snorrason, Eyþór Atli Reynisson, Gunnar Orri Aðalsteinsson, Hansína Rut Gunnarsdóttir, Helena Mjöll Pétursdóttir, Jón Karlsson, Karen Rut Sigurðardóttir, Katrín María Árnadóttir, Kolbrún Eir Þorláksdóttir, Linda Rún Pétursdóttir, Magni Jóhannes Þrastarsson, Mattías Bísjan Montaseri, Máni Snær Benediktsson, Máni Mattíasson, Orri Bjarnason, Óskar Sigmundsson, Patrekur Darri Ólason, Ragnar Berg Eiríksson, Róbert Örn Karlsson, Símon Orri Jóhannsson, Snorri Guðröðarsson, Sólrún Anna Ingvarsdóttir, Sólveig Erla Oddsdóttir, Stefanía Salka Þrastardóttir, Stefán Örn Kristjánsson, Steinar Bergsson, Sunna Líf San Bergþórsdóttir, fjarverandi, Sunneva Lind Gunnlaugsdóttir, Tinna Guðlaug Ómarsdóttir, Tómas Orri Ingvaldsson, Tómas Stítilmann, Víðir Ramdani og Þórður Eli Þorvaldsson. Með grunddiplómi í starfstengdu námi fyrir fólk með þroskahömlun brautskrást Artúrs Stords, Brynja D. Dilja og Guðmundsdóttir, Fanney Rún Jóhannesdóttir, Gunnar Þór Snæberg Jenníarsson, Helena Júlía Steinarsdóttir, Ívar Friðþjófsson, Jóhanna Brynja Ólafsdóttir og Orri Brynjarsson. Þá lokið brautskráningu kandídata frá deild heilsueflingar, íþrótta og tómstunda. Þá mun Svava Pétursdóttir, forseti deildar kennslu og menntunarfræði, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með M.Ed.-próf í grunnskólakennslu yngri barna brautskráist Jóhanna María Bjarnadóttir. Með M.Ed.-próf í kennslufræði yngri barna í grunnskóla brautskráist Bergljót Vala Sveinsdóttir. Með M.Ed.-próf í menntun allra og sérkennslufræði brautskrást Ásdís Jóhannesdóttir, Ásta Dís Helgadóttir. Ásdís. Þetta er rétt. Ásta Dís. Þórunn Kristín.
Ásta Dís Helgadóttir. Við viljum afhenda rétt skírteini. Og með M.Ed.próf í menntun allra. Já, og þá það Þórunn Kristín Erlendsdóttir. Með M.Ed.próf í menntun allra og stoðþjónustu brautskráist Rakel Steingrímsdóttir. Með M.Ed.próf í menntunarfræði leikskóla brautskrást Atli Sævar Ágústsson, Margrét Sæmundsdóttir, Sigrún Vastal Bjarnadóttir og Tinna Hrönn Óskarsdóttir. Með M.Ed.próf í stjórnun menntastofnana brautskrást Berglind Kristjánsdóttir, Guðmunda Vala Jónasdóttir, Guðmundur B. Sigurbjörnsson, Hildur Margrétardóttir, Kári Hallgrímsson, Karl Hallgrímsson, Kristján Arnar Ingarsson og Sólrún Halla Bjarnadóttir. Með MT-próf í grunnskólakennslu yngri barna brautskrást Anna Sigríður Jónsdóttir, Berglind Elva Gunnlaugsdóttir, Ellen Marta Baran, Elli Rut Halldórsdóttir, Emma Viktorsdóttir, Eyrún Ingþórsdóttir, Halldóra S. Guðvarðardóttir, Harpa Dögg Jóhannsdóttir, Helga Björg Jóhannsdóttir, Hrafnhildur Þ. Ásgrímsdóttir, fjarverandi, Hrönn Erludóttir, Hulda María Valgeirsdóttir, Jóhanna Hrönn Helgadóttir, Salóme Svandís Þórhildardóttir, Sigríður Heiða Sigurðardóttir, Sunneva Lind Ólafsdóttir, Svanhildur Ævar Valgarðsdóttir, Svanhildur Ævar, Telma Björk Bjarkadóttir, Telma Dís Eggertsdóttir, Tinna Rós Pálsdóttir, Vigdís Þóra Baldursdóttir, Vigdís Elva Þorgeirsdóttir og Þórunn Anna Ólafsdóttir. Með MT-próf í kennslufræði yngri barna í grunnskóla brautskrást Anna Björk Magnúsdóttir, Anna Kristín Vilbergsdóttir, Anní Heba Hlynsdóttir, fjarverandi, Elva Rut Árnadóttir, Harpa Jónsdóttir, Helena Líf Magnúsdóttir, Hildur Lovísa Hlynsdóttir, Hrafnhildur Ólafía Axelsdóttir Jespersen, Karen Ír Bragadóttir Hjaltesteð, Kolbrún Júlía Óladóttir, Lórey Rán Rafnsdóttir, Oddur Pálsson, Ragnhildur Birta Nikulásdóttir, Sandra Lind Brynjarsdóttir, Sigríður Lilja Gunnarsdóttir og Örn Arnarsson mun vera fjarverandi. Með MT-próf í leikskólakennarafræði brautskrást Alma Brá Ragnarsdóttir, Anna Berner, Anna Sigrún Guðmundsdóttir, Ardís Anna Jakobsdóttir, Berglind Þóra Sigurðardóttir, Diljá Björk Atladóttir, Guðrún Auðunsdóttir, Guðrún Guðjónsdóttir, Guðrún Þorgerður Jónsdóttir, Hildur Ósk Pétursdóttir, Hjördís Skúladóttir, Hrafnhildur Hugborg Jónsdóttir, Ingi Rúnar Árnason, Júlía Guðbrandsdóttir, Katrín Kristjónsdóttir, Kolbrún Lára Kjartansdóttir, Kristín Birta Bjarnadóttir, Lilian Giselle Gutierrez Ortega, Lilja Guðrún Róbersdóttir, Linda María Ingólfsdóttir, Margrét Sif Atladóttir, Oddrún Lára Friðgeirsdóttir, Ósk Hind Ómarsdóttir, Sara Ósk Duffield, Sara Kristjánsdóttir, Sigurdís Sandra Jóhannsdóttir, Svati Sarata, Særún Eva Hjaltadóttir,
Valborg Sigurlín Konráðsdóttir, Viktoría Sól Sævarsdóttir, Þór Elfur Bragadóttir og Þórunn Einarsdóttir. Með MT-próf í mál og læsi brautskráist Katrín Hallgrímsdóttir. Með MT-próf í menntunarfræði leikskóla brautskrást Anna Katrín Hafsteinsdóttir, Berglind Ósk Þráinsdóttir, Birgitta Líf Albertsdóttir, Birta Rós Antonsdóttir, Evelína Kabritska, Hildur Anna Karlsdóttir, Hugrún Gréta Sigurðardóttir, Jan Martin Martinsson, Karen Víðisdóttir, Kristín Ósk Guðjónsdóttir, Lára María Djakunska, Sierra Marie Lely og Sigríður Kristín Sigþórsdóttir. Með BE-próf í grunnskólakennslu yngri barna brautskrást Alda Ósk Jónsdóttir, Ásgerður Ósk Hilmarsdóttir, Edvard Konstantín Bors, Elisabeth Sigfúsdóttir, Erna Dís Friðriksdóttir, Helga Sólveig Aðalsteinsdóttir, fjarverandi, Helga Björk Arnardóttir, Hjördís Emilsdóttir og Hrafnhildur Hólm Guðnadóttir, Kristbjörg Tinna Sigurðardóttir, Olivia Stefania Horudejtsjúk, Ósk Pálsdóttir, Rakel Sara Hjaltadóttir, Sindri Þór Guðmundsson, Sólveig Lilja Einarsdóttir og Tinna Dögg Birgisdóttir. Með BE-próf í leikskólakennarafræði brautskrást Andrea Thorsteinsson, Anita Erla Thorarensen, Anna Björg Bjartþórsdóttir, Berglind Dögg Wolf, Brynja Sólveig Pálsdóttir, Krista Garcia, Dagbjört Bára Baxter, fjarverandi, Elma Dröfn Gísladóttir, Fandís Hlín Hlynsdóttir, Guðlaug Einarsdóttir, Heiðdís Valdís Ármann, Hekla Nordal, Inga Rós Sveinsdóttir, Ingibjörg Anna Gísladóttir, Jóhanna Kristín Andradóttir, fjarverandi, Kristín Sif Kristjánsdóttir, Kría Ösp Brynjudóttir, Marta Hrönn Magnúsdóttir, Ragnheiður Vala Eyþórsdóttir, Sigurbjörg Sigurfinnsdóttir, Veronika Agnieszka Skavinska, Ylva Rán Erlendsdóttir, Þorgerður Una Ólasdóttir, og Þórhalla Bjarnadóttir. Þá lokið brautskráningu kandídata frá deild kennslu og menntunarfræði. Næst mun Ólafur Páll Jónsson, forseti deildar menntunar og margbreytileika, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MA-próf í alþjóðlegu námi í menntunarfræði brautskrást Jajú Lú, Magdalena Maria Urbanek og Yayoi Mizuguchi. Með MA-próf í foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf brautskráist Eva Björg Árnadóttir. Með MA-próf í uppeldis- og menntunarfræði brautskrást Adisa Mesetovic, Anita Jasmín Finnsdóttir og Særún Rósa Ástórsdóttir. Með MA-próf í þroskaþjálfafræði brautskráist Ingibjörg Þórdís Richter. Með ME-próf í sérkennslufræði og skóla margbreytileikas brautskráist Helena Rún Benjamínsdóttir. Hún fjarverandi og þá komið að BA-prófi í alþjóðlegu námi í menntunarfræði. Þar brautskrást Humaira Ferdús Alicia, Ljubica Knežević, Mandana Sanadju,
og Marikon Hondukan Dumayaka. Með BA-próf í uppeldis- og menntunarfræði brautskrást Ágústa L. Österby Kristensen, Ása Katrín Jónsdóttir, Ásdís Guðrún Smáradóttir, Ásdís Sif Þórarinsdóttir, Ásthildur Berta Bjarkadóttir, Ásthildur Jakobsdóttir, Barbára Sól Gísladóttir Hlíðdal, Bryndís Hafliðadóttir, Freyja Sól Pálsdóttir, Freyja Kolbrá Stefánsdóttir, Helga Rós Magnúsdóttir, Hildur Ír Róbersdóttir, Karen Sunna Atladóttir, Laufey Birna Sigurðardóttir, Mía Rán Guðmundsdóttir, Nanna Olga Jónsdóttir, Ólína Erna Jakobsdóttir, Sandra Dögg Tómasdóttir, Sara Jóvitsík, Sara Lind Kristjánsdóttir, Sara Karen Svavarsdóttir, Sigríður Sæland Óðinsdóttir, Sigrún Pálsdóttir, Svandís Alexía Sveinsdóttir, Thelma Sif Sigurjónsdóttir, Una Salvör Gunnarsdóttir, Unnur Birta Sævarsdóttir og Vilborg Thelma Ólafs. Með BA-próf í þroskaþjálfafræði brautskrást Andrea Þórey Sigurðardóttir, Arnar Freyr Skeving Guðmundsson, Arnheiður Sigrún Gísladóttir, Auður Líf Benediktsdóttir, Auður Ilona Hentinen, Áróra Lind Árnadóttir, Birta Dögg Bessadóttir, Birta Haraldsdóttir, Bjarkey Rúna Jóhannsdóttir, Brynhildur Björk Magnúsdóttir, Dagný Elva Þorsteinsdóttir, Dagur Hilmarsson mun vera fjarverandi, Ebru Krasnísi, Edda Rún F. Sigurðardóttir, Embla Líf Guðmundsdóttir, Emilía Jadvíka Mísak, Erla Sigurlaug Ásvaldsdóttir Krognes, Eva Lind Breiðfjörð Eyjólfsdóttir, Eva Hrund Unnarsdóttir, Eyrún Elvarsdóttir, Friðberg Rún Reynir Traustason, Guðbjartur Máni Gíslason, Guðrún Margrét Þorbergsdóttir, Hanna Katrín Finnbogadóttir, Hanna Lára Davíðsdóttir, Helena Dögg Þóraldsdóttir, Hildur Dúna Grétudóttir, Hrafnhildur Ása Sigurðardóttir, Íris Andrea Guðmundsdóttir, Íris Rut Jónsdóttir, Jóhanna Sigurlaug Eiríksdóttir, Júlía Rós Kapsúkevits, Karen Lind Ívarsdóttir, Kolfinna Einarsdóttir, Kristín M. Ingibergadóttir, Logi Þröstur Linnett, Maren Ír Tryggvadóttir, Marja Solomatína, Marja Sif Óskarsdóttir, Markus Svavar Lúbker, Móeiður Klara Eiríksdóttir, fjarverandi, Natalía Nótt Árnadóttir, Óðinn Dagur Bjarnason, Ólöf Sigurðardóttir, Ragnhildur Jónsdóttir, Rakel Rún Eyjólfsdóttir, Rebekka Þórisdóttir, Sandra Vilborg Guðlaugsdóttir, Sara Margrét Jakobsdóttir, Sara Kristjánsdóttir, Sigfríð Ólöf Sigurðardóttir, Thelma Díla Þóraldsdóttir Öskan, Theodóra Líf Káradóttir, Tinna Magnúsdóttir og Una Dögg Davíðsdóttir. Og þar með lokið brautskráningu kandidata frá deild menntun og margbreytileika og öllum deildum menntavistarsviðs.
Löngum hefur þrálátur orðrómur að í fjöllum búi álfar í borgum. Inni í hömrunum megi finna glæsileg híbýli þeirra, skreytt gulli og purpura. Fagrar álfkonur eiga það til að ganga út úr hömrunum þegar þær sjá til ungra og myndalegra manna. Þær sýna þeim inn í dýrðina og reyna að tæla þá til lags við sig. Hér slíku ævintýri lýst undir norðurljósum. Ellert Blær Guðjónsson flytur nú Hamraborgina við undirleik Bergþórs Pálssonar. Gjörið svo vel. Hamraborgin rís há og fögur og minnir á ástir og álfasögur. Á hamarinn bláa og bergið háa sló bjarma lengi. Sungið á silfurstrengi. Og meðan djáknar til messu hringja, opnast bergið og álfar syngja. Strengir titra og steinar glitra í stjörnusalnum. Friður ríkir í fjalladalnum. Byggðir sveinn inn í bergið seittur, af álfadætrum í dansinn leiddur. Hann hlær og grætur og heillast lætur af huldum máli. Bergið lokast sem brúðarskáli, og svo drukkið og dansinn stiginn, unnsýstir að kveldi og sól niginn. Í hamrinum bláa og berginu háa blundað á rósum. Nóttin logar af norðurljósum. Við þökkum Ellert Blær Guðjónsssyni fyrir glæsilegan tónlistarflutning, en Ellert einmitt að brautskrást frá Rafmagns- og tölvuverkfræðideild í dag. Þá höldum við áfram brautskráningu kandidata og nú komið að verkfræði- og náttúruvísindasviði. Sigurður Magnús Garðarsson, forseti fræðasviðsins, stýrir nú brautskráningu kandidata frá deildum þess. Vá, þvílíkur söngur.
Að þessu sinni eru brautskráðir 296 kandidatar frá öllum 6 deildum verkfræði og náttúruvísindasviðs. Fyrst mun Rúnar Runþórsson, forseti iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideildar afhenda prófskírteini. Með MS-próf í iðnaðarverkfræði brautskrást Hörður Páll Guðmundsson, Ragnar Þór Bender, Þorgeir Arnarsson. Með BS-próf í lífverkfræði brautskráist Erla Steina Sverrisdóttir, sem er fjarstödd. Með MS-próf í reiknifræði brautskráist Margrét Snorradóttir. Með MS-próf í tölvunarfræði brautskráist Steinar Bragi Sigurðarson. Með MS-próf í vélaverkfræði brautskrást Brynjar Geir Sigurðsson, Fanney Rut Kristbjörnsdóttir og Svavar Konráðsson. Með BS-próf í efnaverkfræði brautskrást Dagný Björk Harðardóttir, Dagur Snær Hilmarsson, Elín Dagmar Jakobsen, Hallgerður Kristjánsdóttir, Ingibjörg Embla Davíðsdóttir, Ísafold Kristín Halldórsdóttir, Nanna Bríet Atladóttir og Sólveig Blær Björnsdóttir. Með BS-próf í hugbúnaðarverkfræði brautskrást Andri Fannar Kristjánsson, Ari Gunnar Kristjánsson, Arna Eiríksdóttir, Arnór Gunnarsson, Aser Króma, Ásgerður Júlía Gunnarsdóttir, Birgir Sigurðsson, Dan Bahádur Garún, Egill Magnússon, Eiður Kristinsson, Einar Andri Víðisson, Freydís Húan Líð Hansdóttir, Hekla Skeving Þorsteinsson, Helena Stefánsdóttir, Ingólfur Bjarni Elíasson, Janus Bjarki Birgisson, Kolfinna Kolbeinsdóttir, Lilja Kolbrún Skópa, María Rós Kaldalóns, Máni Freyr Helgason, sem er fjarstaddur, Ólafur Marel Árnason, Vilborg Erlendsdóttir og Vilmundur Máni Þrastarsson. Með BS-próf í iðnaðarverkfræði brautskrást Bjartur Berg Baldursson, Guðjón Andri Guðmundsson, Gunnar Snorri Sóeka, Hannes Ísberg Gunnarsson, Haraldur Þórarinsson, Hólmsteinn Skorri Hallgrímsson, Jóhann Steinn Miller Ólafsson, Margrét Rán Rúnarsdóttir, Sabrína Rosassa og Ólafur Björn Einarsson. Með BS-próf í tölvunarfræði brautskrást Adam Postek, Andrés Di Bosto Martín, Anna Sigrún Gunnarsdóttir, Arna Kristín Sigurðardóttir, Ármann Skelander, Ásdís Valdísdóttir, Bragi Kristófer Sturluson, Bríet Glóð Pálmadóttir, Brynjar Már Björnsson, Brynjar Aron Jónsson, Brynjólfur Stefánsson, Dagur Harðarsson, Dagur Logi Ólafsson, Daniel Hreggviðsson, Dórian Konrad Mikalski, Emil Árnason, Guðrún María Árnadóttir, Guðrún Ísabella Kjartansdóttir, Halldóra Birta Sigfúsdóttir,
Helgi Björn Hjartarson, Ingimar Guðnason, Jón Oddur Ólafsson, Kári Einarsson, Kristinn Róts Gunnarsson, sem fjarstaddur, Kristófer Birkir Hjörleifsson, María Rún Karlsdóttir, Máni Fannar Eiðsson, Mikael Máni Eyfeld Clark, Mikael Andri Ingarsson, Mikael Mattíasson, Ormar Atliba, Óðinn Ágústsson, Sahid Savi, Sandes Kunvar, Sandra Líf Sigurðardóttir, Sigurður Marteinn Sigurðsson, en hann brautskráðst einnig með BS-próf í eðlisfræði, Sigurþór Maggi Snorrason, Silja Rós Svansdóttir Þormar, Snæbjörg Pétursdóttir, Sturla Freyr Magnússon, Sverrir Sigfússon, Teresa Mita Erika, Tór Sanchez, Tómas Blær Guðmundsson og Þórildur Margrét Hrafnsdóttir. Með BS-próf í vélaverkfræði brautskráðst Alexander Óðinn Knudsen, Anna Þrúður Ósmann Auðunsdóttir, Aron Ísar Blöndal, Egill Grétar Andrason, Eiríkur Pálsson, Elliot Benjamin Robertet, Friðrik Jónsson, Guðmundur Sigmar Stefánsson, Guðni Páll Jóelsson, Halldór Óli Gunnarsson, Jónas Gretarsson, Jökull Orri Jóhannesson, Karl Hákon Ólafsson, Karl Seniovói, Kári Holmgrímsson, Mang Woo Son, Óðinn Andrason, Ólafur Ingi Finnsen, Patrekur Máni Gunnþórsson, Svavar Valsson, Theodór Henriksen, Viktor Nói Kristinsson, Þorsteinn Gunnarsson og Þórunn Birta Sigurðardóttir. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideild. Næst mun Guðfinna Aðalgeirsdóttir, varaforseti jarðvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í eðlisfræði brautskráðst Lathína Paul Weir, fjarstaddur. Ok, gjörðu svo vel. Með MS-próf í jarðfræði brautskráðst Birta Dís Jónsdóttir Blöndal, Bryndís Andradóttir, Chelsea Jo Hill, Kristína Namgula Katana, Daniel Andrés Djúkó Carillo, Daniel Nicole Forrester, Padrila Camarada Jóns, Sina Elisabeth Severin. Með MS-próf í jarðvísindum brautskráðist Florti Jóhanna van Bemmel. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráðist Erin Kathleen Redmond. Með BS-próf í jarðfræði brautskráðst Aron Dímas Jóhannsson, Bryndís Jóna Birgisdóttir, Eiður Snær Arnarsson, Selma Gautadóttir, Svava Ósk Árnadóttir og Þórbjörg Anna Gísladóttir. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá jarðvísindadeild. Næst mun Gunnar Þór Jóhannesson, varaforseti líf- og umhverfisvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni.
Með MS-próf í ferðamálafræði brautskráist Singo Mo. Með MS-próf í iðnaðarlíftækni brautskrást Emilia Jose Arenas Vejallo. Saida Minal Fatima. Með MS-próf í landfræði brautskrást Ben Francis Roberts, sem fjarstaddur. Junati Ria Claudia Sibua, sem líka fjarstaddur. Pint Mon Sway, líka fjarstaddur. Jæja, með MS-próf í lífefnafræði brautskrást Magnús Arnar Rúnarsson. Maria Petrova Manova. Með MS-próf í líffræði brautskrást Ágústa Helgadóttir. Hlynur Magnússon. Íris Ósk Halldórsdóttir. Moira Ellen Brennan. Rafn Sigurðsson. Rannveig Kristjánsdóttir, sem fjarstödd, og þá það Þórný Þorsteinsdóttir. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Sigrún Nanna Sigurðardóttir. Með BS-próf í ferðamálafræði brautskrást Baldur Hrafn Halldórsson, Eiríkur Þór Heiðarsson, Erika Bjarkardóttir, Erna Björt Elíasdóttir, Ingibjörg Magna Hilmarsdóttir Kristensen, Ísabella Ingadóttir, Jelena Rós Valsdóttir, Jóhann Ingi Árnason og Viktor Már Birkisson. Með BS-próf í landfræði brautskrást Annika Linda Hjálmarsdóttir, Jón Eli Guðmundsson, Jökull Freysteinsson og Kristrún Lilja Sveinsdóttir. Með BS-próf í lífefna- og sameindalíffræði brautskrást Alexander Örn Andrésson, Anita Rut Sigurðardóttir, Anna Hjúin Ngó, Arnar Már Kárásson, Birgitta Ósk Örvarsdóttir, Björn Gauti Ívarsson, Dagbjört Jensdóttir, Ester Lind Eddudóttir, Guðmundur Sigurðsson, Ísabella Kristín Tarbóks, Magnea Sól Sigmarsdóttir, Mikael Nordqvist, Pétur Mikael Magnússon, Rakel Karin Hrefnudóttir og Veronika Claudia Vrúblel. Með BS-próf í líffræði brautskrást Auður Garðarsdóttir, Álrún Marey Eyþórsdóttir, Aurora Pála Jóhannudóttir, Bára Lyngdal Magnúsdóttir, Birta Björk Hauksdóttir, Eneka Sigurðardóttir, sem fjarstödd, Conny Íris Káradóttir, Kristján Friðrik Sveinbjörnsson, Leila Gudari, Magnús Máni Dagsson, Nína Guðrún Baldursdóttir, Ragnhildur Sara Bergsdóttir, Rán Kjartansdóttir, Styrmir Már Ómarsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá líf- og umhverfisvísindadeild. Næst mun Lotta María Ellingsen, forseti rafmagns- og tölvuverkfræðideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í rafmagns- og tölvuverkfræði brautskrást Árni Teitur Lindahl Þrastarsson, Áslaug Þóra Halldórsdóttir, Magnús Gunnar Gunnlaugsson, Máni Magnússon og Tinna Ósk Traustadóttir. Með BS-próf í rafmagns- og tölvuverkfræði brautskrást Afómía Irgi Makkanen, Daniel Smári Hlinsson, Einar Atli Guðnason,
Ellert Blær Guðjónsson, Fannar Gíslason, Freyr Víkingur Einarsson, Georg Ólaf Guðmundsson, Gústaf Nilsson, Hákon Daði Gunnarsson, Hólmfríður Kristín Jakobsen, Hörður Þór Björnsson, Ólafur Breki Guðnason, Ómar Ingi Halldórsson, Róbert Tumi Guðmundsson, Rósa Elisabeth Markusdóttir, Sóldís Lydía Ármannsdóttir, Stefán Árni Arnarsson, Sæmundur Árnason, Þórarinn Búi Tryggvason og Örn Helgi Magnússon. Með BS-próf í tæknifræði brautskráist Snævar Örn Jónsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá rafmagns- og tölvuverkfræðideild. Næst mun Birgir Hrafnkelsson, forseti raunvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MAS-próf í hagnýttri tölfræði brautskráist Birkir Bragi Magnússon. Með MS-próf í efnafræði brautskráist Viggo Tegara. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Ásgeir Matthíasson. Með BS-próf í eðlisfræði brautskráist Gabriel Árni Ingvason. Gunnar Ólafur Björnsson, Ingibjörg Brynja Finnbjörnsdóttir, Karítas Thelma Friðjónsdóttir, Sofía Líf Þorsteinsdóttir. Með BS-próf í efnafræði brautskrást Berglind Rúnarsdóttir, Brimrún Eir Óðinsdóttir, Kristín Ösp Benediktsdóttir. Með BS-próf í hagnýttri stærðfræði brautskrást Björn Þór Stefánsson, Hildur Gunnarsdóttir, Kristján Dagur Egilsson, Rebekka Lára Rósandsdóttir, Sigurður Reynir Karlsson. Með BS-próf í stærðfræði brautskrást Anna Kristín Sturludóttir, Arnar Dór Vignisson, Hallgrímur Haraldsson, Jóhannes Reykdal Einarsson, Jökull Ari Haraldsson, Kári Hlinsson, Kristján Sölvi Örnólfsson, Róman Djútov og Viktor Már Guðmundsson. Með BS-próf í verkfræðilegri eðlisfræði brautskrást Álfheiður Bjarnadóttir, Gauti Leon Agnarsson, Guðrún Lilja Pálsdóttir, hún er hér, þú ert hér, Guðrún Lilja, já, flott, glæsilegt, gerð svo vel, Ingvar Andri Ingvarsson og Jökull Bjarkarsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá raunvísindadeild. Næst mun Hrund Ólöf Andradóttir, forseti umhverfis- og byggingaverkfræðideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í byggingaverkfræði brautskrást Guðný Eva Birkisdóttir, Ha Tang Hong og Natalía Ír Hjaltadóttir. Með MS-próf í umhverfisverkfræði brautskrást Daniel Escobar Vargas. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Barbara Okandan. Með BS-próf í umhverfis- og byggingaverkfræði brautskrást Adrína Sandra Sæþórsdóttir, Aron Flívia Luciano, Bjarki Már Sigmarsson, Bjarki Sólan Danielsson, Hanna Sóley Guðmundsdóttir, Jóhann Borg Kristjánsson, Nanna Eggertsdóttir, Óliver Sigurjónsson,
Rakel Linda Þorkelsdóttir, Smári Þór Svansson, Sakira Ásthildarson Saluen, Þórdís Rún Hjörleifsdóttir, Þráinn Örn Jónsson, Ægir Frímann Sigurgeirsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá umhverfis- og byggingaverkfræðideild og þar með frá öllum deildum verkfræði og náttúruvísindasviðs og þá megið þið klappa. Kæru kandidatar og kæru gestir, eins og þið heyrðuð áðan að þá þetta síðasta brautskráning okkar góða rektors Jóns Atla Benediktssonar og hann hefur veitt háskólanum öfluga og góða forystu í 10 ár og hann fór aðeins yfir ferilinn sinn hérna áðan og mér langar að bæta við það að í þessu hlutverki sem hann í dag hafa yfir 30.000 nemendur farið hér, heilsað honum eða fengið blóm hjá honum og brautskráðst, sem engin smá fjöldi. Jón Atli hefur staðið vörð gæði náms háskólans fyrir nemendur okkar, fyrir ykkur. Hann hefur staðið vörð rannsóknir háskólans fyrir Íslenskt þjóðfélag og hann hefur hlúð að háskólanum sem góðum vinnustað. Fyrir þetta, kæri Jón Atli, verðum við þér ævinlega þakklátt. Mér langar því að færa þér blóm frá okkur öllum sem smá þakklætisvott. Þau að vera hér, já. Og kæru, taka við hérna því. Svona. Kæru kandidatar og gestir, mætti ég biðja ykkur að rísa úr sæti og klappa fyrir honum meðan ég færi honum blómin. Þar með lokið brautskráningu kandidata. Hjartanlega til hamingju með þennan þýðingarmikla áfanga. Við skulum gefa þessu myndarlega hópi gott klapp. Góðir gestir, nú komið að kveðju kandidata og mun Ásthildur Berta Bjarkadóttir ávarpa samkomuna fyrir hönd kandidata. Gjörðu svo vel. Kæru samnemendur, rektor, starfsfólk Háskóla Íslands, ættingjar og aðrir góðir gestir. Innilega til hamingju með daginn. Það mér mikill heiður að standa hér á þessum fallega degi fyrir framan svona stóran og glæsilegan hóp samnemenda minna og fagna með ykkur. Þakklæti mér efst í huga. Þakklæti fyrir frábært nám, einstaka kennara og það samfélag sem Háskóli Íslands hefur byggt upp. Þakklæti fyrir félagsstofnun stúdenta og stúdentaráð Háskóla Íslands og það mikilvæga starf sem þau vinna. Bæði til að styðja okkur í daglegu lífi og til að efla rödd stúdenta innan háskólasamfélagsins. Og þakklæti fyrir að hafa verið hluti af þessum góða og fjölbreytta hópi nemenda sem hefur auðgað nám okkar hér í Háskóla Íslands. Það voru sannarlega forréttindi að fá að vera samferðakona ykkar á þessari vegferð. Í dag stöndum við á tímamótum og lokum mikilvægum kafla í líf okkar. Með hjartað fullt af þakklæti, gleði og spennu fyrir því sem framundan Framtíðin óskrifað blað, björt og full af tækifærum fyrir þennan kraftmikla útskriftarárgang. Í Háskóla Íslands höfum við fengið dýrmætan undirbúning og mikilvæga reynslu og nú komið að okkur að taka næstu skref.
sýna hvað í okkur býr á vinnumarkaðnum, í framhaldsnámi eða í öðrum verkefnum og við munum mæta þeim áskorunum með jákvæðni og trú á eigin getu. Mér langar að nýta þetta tækifæri og deila með ykkur 3 óskum sem ég ber í brjósti mér fyrir okkar framtíð. Ég óska þess að við verðum virkir þáttakendur í okkar eigin lífi, með hugrekki til að elta upp í stóru draumana og horfa fram hjá öllum mögulegum hindrunum sem standa í veginum. Stíga út fyrir þægindaramman og láta ekki ótta eða vantrú setja okkur nein mörk. Of margir láta drauma sína hverfa í skugga vana og öryggis þegar dýrmætasta reynslan býður oft handan þess sem við þekkjum. Snillingurinn Brené Brown orðaði þetta vel þegar hún sagði: þú getur valið hugrekki eða þægindi, en þú getur ekki valið bæði. Við skulum velja hugrekkið. Önnur óski mín svo að við óttumst ekki að gera mistök og mætum mistökum okkar með bros og vör og hugsum: ég geri þetta kannski ekki aftur. Leifum ekki tilviljunum að ráða ferðinni, heldur mótum okkar eigin vegferð með skýra sýn og trú á að við getum haft áhrif. Þriðja óski mín sú að við gleymum aldrei að gefa tilbaka til samfélagsins. Við erum hér í dag samankomin til að fagna þessu merka áfanga. En við megum ekki gleyma því að við værum ekki hér í dag nema fyrir þau sem ruddu veginn á undan okkur og lögðu grunninn að okkar menntun. Það skylda okkar að styðja við aðra á sama hátt og hefur verið gert fyrir okkur. Að sýna samfélagslega ábyrgð og láta gott af okkur leiða, hvert sem við förum og í hverju sem við tökum okkur fyrir hendur. Kæru samnemendur, í dag byrjunin á nýjum kafla, nýrri vegferð. Við höldum héðan með dýrmæta reynslu og minningar sem munu fylgja okkur alla tíð. Og það sem við gerum héðan í frá verður það sem skilgreinir okkur sem einstaklinga. Því þegar allt kemur til alls það í rauninni ekki sá námsárangur sem við fögnum hér í dag sem segir til hver við erum, heldur miklu frekar það hvernig við nýtum þá reynslu sem við höfum öðlast, hvernig við mætum áskorunum og hvernig við komum fram við samferðafólk okkar. Háskóli Íslands hefur búið okkur vel undir það sem okkar býður. Nú komið að okkur að skapa eigin vegferð og skilja eftir spor sem skipta máli. Innilega til hamingju með daginn, gangi ykkur öllum ótrúlega vel í næsta kafla og fyrir hönd okkar nemenda langar mig að segja takk Háskóli Íslands. Við þökkum Ásthildi Bertu Bjarkadóttur kærlega fyrir kveðju kandídata. Góðir gestir, nú tekur við tónlistarflutningur. Háskólakórinn flytur okkur 3 lög undir stjórn Gunnsteins Ólafssonar. Háskólakórinn gerið svo vel.
Hvaðan kemur í spuna, rokkinn lemur manna lífi eilífuli. Nornir þrjár hjá urðarbrunni, hver að spinna, hvaðan kemur? Þrjár í einni, ein í þremur. Hver að spinna, hvaðan kemur? Hver í spuna, rokkinn lemur, þrjár í einni, nornir dísir dauðan, þrjár nóttur dreifar rauðan. Hver að spinna, hvaðan kemur? Þrjár í einni, ein í þremur. Þrjár í einni, ein í þremur. Hver að spinna, hvaðan kemur? Hver í spuna, rokkinn, rokkinn, rokkinn lemur að tafla. Góðir gestir, gjöru svo vel að rísa úr sætum og takið undir með akkordum í laginu Ísland ögrum skorið. Ísland ögrum skorið, ég vil nefna þig sem á brjóstum borið og blessað hefir mig. Fyrir skikan skaparans, vertu blessað, blessið þig, blessað nafnið hans. Ísland ögrum skorið, ég vil nefna þig sem á brjóstum borið og blessað hefir mig. Sem á brjóstum borið og blessað hefir mig. Við þökkum Háskólakórnum fyrir fallegan flutning. Góðir gestir, þá er komið að lokum þessarar hátíðar. Að endingu vil ég óska ykkur öllum sem brautskráðust hér í dag og fjölskyldum ykkar og vinum innilega til hamingju með áfangan. Njótið dagsins, njótið lífsins og njótið allrar farsældar í framtíðinni. Þar með segi ég þessara brautskráingarathöfn lokið, en ég vil biðja ykkur að halda kyrru fyrir í sætunum þar til rektor og fylgdarlið hafa gengið út úr salnum.